Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 29 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit sa bilten. Serten etidyan Seselwa ki ti pe etidye Lasin in retourn dan pei bomaten e ANHRD in dir ki pa tou ki pe desann ki'n sorti direk Lasin, i annan ki sorti vakans dan lezot pei. Sant dyagnostik kot Lopital Sesel in resevwar en versyon pli modern son sistenm lenformasyon radyolog atraver donasyon Prens Eritye Emira Arab Ini. Minister Ledikasyon in eksprim satisfaksyon avek travay renovasyon ki'n fer lo bann lekol lo Praslin e La Digue. E plizyer gran lakonpannyen aeryen in anonse ki zot pe sispann zot bann vol Lasin la koman coronavirus pe kontinyen propaze. Nou al lo bann detay aprezan. En dizenn etidyan Seselwa ki ti pe etidye Lasin in retourn dan pei bomaten. Sef Egzekitiv ANHRD, Nadia Loricourt, in dir ki pa tou etidyan ki pe desann ki'n sorti direk Lasin. I annan ki sorti vakans dan lezot pei ki pa'n ganny afekte avek coronavirus e ki dan plas retourn Lasin, zot pe desann Sesel. Madanm Loricourt in osi dir ki fodre konstate ki deza annan etidyan Seselwa ki sipoze pe etidye Lasin ki isi Sesel depi avan sa lepidemi in konmanse, vi ki zot ti'n desann pour vakans. In osi dir ki annan serten etidyan Lasin ki dan bann rezyon kot napa coronavirus e ki'n swazir pour reste laba. ANHRD i an se moman an diskisyon avek Minister Zafer Etranzer e Lanbasad Lasin lo size sa de etidyan Seselwa ki Wuhan, landrwa kot sa viris in konmans propaze e ki'n fermen enkli son airport. Nou'n kontakte manman enn sa bann fiy ki Wuhan, in dir ki son fiy pa'n ganny afekte, me ki son moral i pli ba. Sant dyagnostik kot Lopital Sesel in ranplas son sistenm lenformasyon radyolog avek en nouvo versyon ki pli modern. Lenstalasyon sa nouvo sistenm i en donasyon Prens Eritye Sheikh Mohammed bin Zayed Nahyan atraver Lanbasad Emira Arab Ini. Sa nouvo versyon sistenm lenformasyon radyolog i a fer servis kot sa sant pli efikas, letan pour gard, distribye e analiz lenformasyon bann pasyan. Sistenm lenformasyon radyolog i sa sistenm kot lenformasyon bann pasyan sant dyagnostik kot Lopital Sesel i ganny rekorde e garde pour analize. Sa i bann pasyan ki fer CT scan, X-ray e mammogram parmi lezot tes. Dokter Danny Louange i dir ki sistenm ki ti'n ganny enstale depi 2010 pa pe zwenn kapasite pasyan ki zot gannyen toulezour. La zot in ranplas sa sistenm avan avek en nouvo versyon ki pli modern. I dir ki sa sistenm ki zot in deza konmans met lenformasyon depi 2010 lo la, i annan bokou benefis lo kote kapasite pour gard lenformasyon, kalite zimaz e akse avek lenformasyon parmi lezot. Ki nou'n upgrade i sa storage capacity ki nou annan prezan de server, avan ti annan zis en server, e menm avek sa de server, nou'n increase kapasite tou le de server. Konmkwa ki nou kapab store bann zimaz, bann X-ray, CT scan, MRI, pour plis ki 5 an. So, oparavan nou pa ti kapab, ti'n plen, nou ti bezwen rod lezot fason pour nou kapab store bann zimaz. E keksoz spesyal avek sa upgrade, letan dokter, sa spesyalis in raporte, sa rapor i al avek sa image. Parey si ou Beau Vallon, ou kapab war sa image, me ou kapab war sa rapor. Avan ti bezwen esper en rapor ariv kot klinik ou health center pour zot kapab enterpret li pour sa pasyan. I annan en kantite keksoz ki ou kapab fer avek. Kapasite memory i plis. So, i fer ki rezolisyon i pli kler. So, menm prezan ou kapab war en pti pe plis detay. Ou kapab zwe avek sa zimaz, rode ki bor sa problenm i ete, konpran sa problenm dan tou dimansyon. Menm konman en dokter, mwan menm konman en sirizyen, mwan sa i montre mwan plis bann detay ki mon ti le, ki mon swete pou vwar. Sa sistenm lenformasyon radyolog i osi vin avek lekipman e license pour kree bann nouvo stasyon kot bann spesyalis dan X-ray, CT scan e radyolog i fer zot rapor, kot avan ti annan zis trwa, e la i annan 10 stasyon. I osi retir limitasyon lo lakantite dokter ki kapab vwar sa bann lenformasyon alafwa. Dokter Louange i dir ki menm si plis dimoun i aprezan kapab ganny akse avek sa bann lenformasyon, lenformasyon lo pasyan i touzour an sekirite. Premyerman, i difisil pour tamper avek lenformasyon akoz ki mannyer son bann file i vini, i bann DICOM, so i difisil pour tamper. E menm avek sa sistenm, i annan osi en security factor ki zot in met an plas. Ou pa pou kapab, ou bezwen akse par password, e sa bann password i osi link avek nou sistenm entern. So, i quite safe. Lenstalasyon sa nouvo sistenm i en donasyon Prens Eritye Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan atraver lanbasad Emirat Arab Ini, ki'n kout 1 milyon dolar. Within the framework of His Highness humanitarian initiatives at a regional and global level. The aim is to provide assistance to countries and societies that need medical services and medical capabilities necessary to confront and overcome diseases. Based on His Highness vision that disease is one of the most serious threats to development, progress, and stability in the world. Letan i ti pe remersye gouvernman UAE, Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in dir ki sa sistenm i konplimant bann lezot proze anba partenarya dan sekter lasante ant le de pei. So what we can see through this package of support and the latest installment, UAE is our consistent partner in terms of modernization of our health system and taking us to new levels and allowing us to offer the best quality and highest quality of service possible to our population. Sa nouvo versyon sistenm lenformasyon radyolog i en komansman sistenm elektronik ki Minister Lasante pe al entrodwir byento. Minister Ledikasyon i dir ki i satisfe avek travay renovasyon ki'n fer lo bann lekol lo Praslin e La Digue. Par kont, i annan serten travay ki pa ankor fini e pou konplete pandan vakans Avril. Se Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile de Commarmond, ki'n dir sa apre ki li ansanm avek en delegasyon ti'n vizit sa bann letablisman skoler. Bi sa vizit ti pou get en pe travay renovasyon ki'n ganny fer e ki ankor pe fer, e anmenmtan, vi ki larantre lekol in konmanse, vwar en pe bann konsern ki sak lekol i annan konsernan resours, resours imen parmi lezot, pour zot konmans trimes byen. An gro, i annan lekol ki'n stabilize, kot travay in byen ale. Sa delegasyon ti konmans zot vizit kot lekol La Digue. Laba ti annan problenm avek striktir lekol, parmi ti annan en blok ki ti bezwen fermen akoz i ti'n fele. E la nou'n fer en travay renovasyon lo sa blok pour kapab ganny ase laklas pour bann marmay operate avan ler rekonstriksyon i konmanse. Akoz letan rekonstriksyon i konmanse, i annan serten bout ki marmay pa pou kapab servi, alors la nou pou bezwen fer sa provizyon pour zot. Anmenmtan, lefe ki rekonstriksyon pe fer lo menm lokasyon, i annan serten travay, konmsi zis pour amelyor en pti pe zot lanvironnman lekol, pour sa, akoz i pou pran anviron 4 an, alors pour konmsi pour fer sir ki landrwa i conducive pour marmay aprann pandan sa bann letan. I annan ankor en pti pe travay renovasyon lo sa blok, i annan konmsi en pti pe travay ankor ki pe ganny fer. I annan louvraz ki ava fini wikenn, pour selman lekol li menm li in nobou fer plas pour bann zanfan so far, me selman la gradyelman nou ava amelyor en pti pe lanvironnman zeneral. Answit, zot ti vizit lekol Baie Ste Anne Primer. Laba zot ti konstat travay pour ranplas bann lafnet dibwa avek bann an vit ki ankor pe deroule. Lo tuck shop, i osi annan serten travay ki'n ganny fer e i annan ankor pour fer, par egzanp, pour azout plis vantilasyon. Kot sa lekol, i annan travay renovasyon ki pou ganny fer pandan vakans Avril. Vizit ti kontinyen kot lekol Grand Anse Primer. Sa delegasyon in konstat travay ki'n ganny fer lo bann laklas anba proze Indian Grant. Par kont, i annan serten travay ki pa ankor fini fer, parey laplenn pour zanfan zwe, lapli in retard en pe sa enn proze. Me pe ekspekte ki ver lafen premye trimes, i ava pare. Selman letan nou'n kot lekol, nou'n konstat en lot problenm, sa se problenm sewage ki lot kote. I pa lo nou teren, me selman i afekte nou lekol akoz loder i for. Nou'n fini pran kontak akoz i tonm anba mHealth. Nou'n fini pran kontak avek lotorite konsernen e zot in fer nou konpran pour dir i annan louvraz ki pe vin ganny fer la dan wikenn lo sa sewage. Nou kot nou, nou pa konekte pour le moman avek sa sewage, parey ou konnen, nou ti annan nou septic tank separe ki nou ti bezwen fer akoz ti annan bann difikilte avek sewage system. So, sa nou ekspekte ki i ava ganny fer. Apre, i annan enn de pti louvraz renovasyon andan pour fer plas pour bann studies coordinators, bann deputy head teachers avek bann subject coordinators, pour zot kapab aranz zot landrwa pour zot byen enstale. Me an gro, lanvironnman lekol li menm i byen satisfezan. Bann tiles in mete dan bann laklas anler e computer room osi pe fini ganny enstale. Praslin Segonder i annan en nouvo blok pour etidyan S5 ki pa ankor pare, kot pe esper elektrisite ki sipoze ganny konekte dan 2 semenn. Par kont, i annan serten travay renovasyon ki ti sipoze fer, me pa'n ganny fer. Apre, i annan bann pye dibwa otour lekol ki nou pou vreman bezwen koupe. E menm si i pa tonm lo nou later, nou bezwen fer prosedir lo later lamisyon pour nou kapab fer sir, akoz sa i pou en danze pour lekol, apre i pou anvair nou building byen vitman. Apre bann lezot pti keksoz ki nou pe regarde, lo kote resours, ki bann resours, lo kote meb, si tou keksoz i an ord pour nou kapab fer sir ki lekol i pare. An tou ka, tou sa ki nou pe esey fer, se pour aranz en bon lanvironnman pour nou kapab ganny en pli bon performans bann zanfan. Minister Ledikasyon i dir ki renovasyon lo lakres Anse Kerlan pou fer pandan vakans Avril. Peser artizanal in eksprim konsern avek sitiasyon kot zot pa ganny ice pour al lapes. Zot in fer resorti ki sa problenm pe ariv tro souvan. I paret ki annan en problenm avek sa masin ki fer ice lo Vieux Fort. Lo por lapes bomaten ti annan detrwa bato ki ti'n mouye. Serten ti annan zot problenm mekanik, me lezot pe eksperyans sa problenm napa ase ice. E zot pa pe kapab deplase, sirtou pour al lapes konzele. Depi lannen mon pa pe gannyen, napa. Prezan mon bezwen al Bel Ombre, Bel Ombre napa, oubyen mon al Providence napa, ki mon bezwen asize tou sa zour la. Mon pran 60 bal, 50, 60, koumsa. Mon fer 8 zour, 9 zour, sa i sifizaman. Afekte pli bokou ek ice. La i napa ice, mon bezwen pey en pick-up. Mon bezwen pran trwa kours, akoz mon pe pran 2 tonn mwan. Bezwen fer de kours, annan trwa kours pour rod sa ice. Me fasilite pour nou peser, nou ganny afekte nou. Me SFA i annan cold store, me selman fasilite pa bon. La, fodre ou vann ni pwason. Kot Harvest, fodre ou vann ni pwason pour li donn ou ice. Si ou pa vann ni pwason, en bal ice 30 roupi. Me 30 roupi, ou pe pran 200 bal ice, me ou ganny afekte. La sa kontener la, en, i pe al lo en mwan, depi la pa pe marse. Providence, i annan cold store, bann cold store, bann nouvo cold store la, ki fek fer tou dernyerman, zot in fer Tawelele laba. I annan bout, ou bezwen rezerve espesyalman zis pour long line. En? Me peser artizanal bezwen lager ice aprezan. En? Kot peser pou ice pour al travay? Nou ti kapab remarke ki sa ice plant pa ti pe marse parski i ti take. Sa bann peser ki abitye servi sa fasilite in fer resorti ki pe vreman afekte zot, lefet ki bokou fwa zot bezwen pey en transpor pour al swa Bel Ombre ou Providence. Me zot retourn lanmen vid laplipar ditan. Providence, sa masin ki fer ice, menm si pa tou ki pe marse, ti pe prodwi ice, me pa sa kantite ki bann bato i bezwen. Lotorite responsab in dir ki zot pou donn detay lo sa sitiasyon. Lotorite i dir ki zot bezwen plis laprev syantifik lo ki mannyer lakrenm ki protez lapo kont soley i afekte koray avan zwenn lezot pei ki pe ban sa prodwi. Zot dir zot bezwen trouv lezot alternativ pour bann touris e Seselwa avan ki zot enpoz okenn kontrol. Dimoun, letan zot al lo lans, zot servi sunscreen, sa lakrenm ki protez zot lapo kont reyon soley. Sa i paret en prodwi ki pa poz okenn menas, me eski sa i vreman leka? Syantis aprezan dir ki ler sa bann sibstans i al dan losean, i kapab anpwazonn koray ki'n fek formen e lezot lespes maritim. Fondasyon Enternasyonal pour Resif Koray in etabli en lalis 10 sibstans dan sa lakrenm ki responsab pour fer sa. Tou dernyerman, Palau, en pti leta zil dan Losean Pasifik, in vin premye pei pour ban lakrenm sunscreen pour protez bann lespes maritim. Hawaii, US Virgin Islands e Bonaire, en zil dan Karayib, pou byento fer parey. Isi Sesel, Departman Tourizm i krwar ki gouvernman i devret konsider bann mezir parey, menm si pa enn son priyorite, prenon kont ki Sesel i en pei touristik ki pran size proteksyon son lanvironnman o serye. Sa i en keksoz ki i krwar en kantite touris i konpran. I en keksoz ki nou kapab asize, etidye, get all the facts, an realite, akoz Sesel nou napa bann gran nonm touris as such, e laplipar bann lans, ler ou al lo la, ou pa zwenn de milye, de milye de touris. Alor, ou bezwen ganny ou bann facts right pour determinen egzakteman ki lenpak i pou annan, pe annan. An zeneral, mon pa krwar pour dir lakalite touris ki nou gannyen ki vin Sesel, akoz laplipar nou bann touris i sorti Lerop. E si ou dir li pour dir, bon, OK, ou le vin viv sa rev isi, kote ki landrwa ki spesyal, ki pa the ordinary ki ou abitye vwar, i annan serten pti kondisyon ki ale avek, e ou dir li ki bann alternativ ki annan. Mon pa krwar pour dir i pou en problenm pour bann touris ki vin isi, sirtou bann zenn ki pe grandi ozordi. Laplipar bann zenn, they believe in sustainability. Premye sesyon Lasanble Nasyonal pour sa lannen pou fer Zedi le 20 Fevriye, 5 apremidi. Sa i pou konmans avek diskour lo Leta Lanasyon par Prezidan Danny Faure. Diskour Leta Lanasyon pou swiv par larepons Lider Lopozisyon, swivi par sa ki pou Lider bann Zafer Gouvernman, epi lezot manm Lasanble pou osi donn zot repons.